Jala, sere ŋa na xena noxon da na ma ɲaana. A na kaman xenundi na batten do batte. Gella ga ma kaman xenundi. A ga na ti i dan ke ta lewa hera ɲaana nan bugu baane ŋa daga na raga. A ga na ti kitti baane ɲaana na hoyi a hana mene ken kitte. A ga na ti wa kitti baane xa ɲaana na ke kitte bugandi a hana mena su kaw manten ŋa. Idan a ɲa xaɲe ho ŋa ma sere tana ga na ra ken bugandi. Bakke a he. A wa xoy maleke be a ga ha tukku gajanu ku kane. Nuhu ni ken to ana xore ay. Sahe. Gajan ŋa na sigadi, a ga na ti i wa wurunu nan daga kane, a hilla lono maleke noxondi ya. Bakke a he. A hilla lono a. Idan, a ga na ti wa du bogotini xa ga di karama na xena noxondi male na hilla mana te tunga, noxonte tukuya. A ga na ti wa weni karama na malayin kollan xa ga wano kita, ma ille ngan kare. Make a he, ikhwani, hilla kappen xa noxo jalanya, an ga na xena noxondi, nan buga xote ɲende. Ho na ti na bakken xa, ho xanne o ken ŋo na ti naam, o na me hami. An ga na ro hilla kappen na, an ga ro ya nan ta ɲoku ɲa poro ŋa i konto kitene. An do i ga na ken joŋa, modinun do domagumu ŋa na ken joŋa. Yo kun ŋa na bugu an ma ɲimme kete, i wa tini saxan xibaren xa ga wande mana ken xa ga i ŋa ge. I ga na gaga an ke ŋa tini he i bugu tanni i gage. A, ken di ke da koy nanti soro ku in kille ke ma ɲa xa dalile ŋi maxa. Ba an ga tini tonŋu ɲani bo, madamu n xa yimme haxatu sa tini watten ŋa kita ke a ga ɲa kundo ay ho ana soro hillandi soro nda warna xa na xa hay. Gella ga ne ho ga o golle ɲa nan dalli. Madamu ŋa na ri ken palle, wa tini watte ken ta bane de, watte ke wa harare mun xa xay. Hare me ga ni ho wa ken ŋa. Kun jarandu ŋa na jonge gino ŋa taxi, wa tini sasa watte ke a munda nan ke ɲimme raga. Walli na ta dallaga. A ga na ken noxon da, a ga do ken jarande ŋa, me allo man xannu kita. An ga na ti ku ga na jare ta ŋa baka hilla kappen di, ken noxon di humbune ga na buga ŋa, wa tini wa ɲeme. O ga dan jaranda ŋari dan bunu no kutana, an ga hilla lono. Gajan, jalan ŋaro nan xanne ŋa. An ga na bugu ken noxon di. An do sere ga na gemu killen di, diga munnu wara ga na ga, an ga na daga, lenki din butten xase dillo keri hotana yo kortunga kontanga, i he ke ga ɲaana hotana, i ga ɲaana kundu, i ga ɲaana kundu. Harta kortonde bana ne ke ani. Keni batarantere ɲa i da wara ŋa ke ɲimme heti. An ga to, an ga ɲini da, an ga na ko, an ga tini sere ɲaana ma, ba tini da wara ŋa. Ikhwani, a ma jonŋe ti yokkin xibare ɲa yi wa. Sasa o na minna o hakene wattin xibare ɲa yi. An ga na bakka ken noxon di hitana warni. I be ga n xoto kusu ko humanten. Idan an ke na noxo ɲa di ma Allah subhanahu wa ta'ala imme ga na bote ko ya ŋa katta tawhidi ŋa. A xoy jalan xa ga na ɲexel laga. Sahih. An ta bakka mi galli na raga walla ken ga he bote ga na kita ga na buti kebe. Ken ga suxuba ŋa ɲi ɲa noxon di. Idan a na kunda an ke lono ti hibicine ho garga modinni. A daga ti hi go ayin xa hi warna mungunu do ken. Make a he. An ga na daga nan tan ta ɲaana ŋa te, wati nan na munguro ta ke. A sabun ni mani. Tan ɲaga ŋa ta ken na, o ya ga ɲaana ken ŋa. Wati nan na munguro ta ke. A ga na talla tan jarna, an na jarna, o na ŋarde. E watu i ra nta ta ke jarna. E wati nan na munguro ta ke. A nan noxo ɲedi. Noxo ke ga jare kota su ke ta a wa sono. An ke ɲaxe ŋa noxo yi wa. Kun xoni kita yi wa kinna ŋa ta. Idan jala ɲani ga dan kita. Ho ho ga daga modinun banga ŋa andi masala i ga daga na ti hibe inta la garni ken ŋa no ŋa. Ho ga be allo na noxon di. Gella ga jonŋa na duwa ŋe ma ga ri gino ŋa. Lagaru a ga ri ni hoy ginan bi ga heti. A ga lagari ni katta xurusindu ɲimmenu ya. Jala ɲaana ŋa ra noxon di. I kun xallen peti nan tan daga i da saren kinaŋa ga bugu me di de. Ay, ke an da gare ko. A ga na me ya kita. Ma Alla ga nda moxo be ɲa. Koy nan tin daga pharmacie ŋa ndegi ɲitten xobondi n palle koy. An daga docteur lan xa ga boy ti ke an sasa ke le. pali ɲeme daga ngollen ŋa. Gellanda girannari, i kun xallen peti ken ŋa. A ga ra jonŋa ta tina ɲeme war laxe ɲugo ŋuɲi. Yelle xeeri ŋar laxu ɲugo ya ken danga noxoni. An ta xa ŋalla, a ya nan xilli kitamene. Aywa, tenen ŋa so a tina na lingari. Alaxamsa so a tina, an ti noxo yi, yani kayfi ɲen, kutundo sume ŋa me, kundo me ŋalle ŋa me. Idan, hilla kapen ni ke. Jala ɲan, an ga ra noxon da ɲeme. Ho gabe wa noxondi, i mena mundana mbugun xa bugu moxo. I ho gabe tina, i ga na ti a bakata su modin ni baga bagana. Nanti ke ani ke, ke ani ke, ke ani ke ya. I ga na konto, i na garundo nambaranun dabari. Lagaru i ga na konto, i rono banda xu ɲimme a di. Nanti ewa ke a ga ni, i da bito siki kinaŋa, ho ga man kita so an na li katiya. I mena lembure go mundu, ken na baxan kasan kan xenxente nan daga hitta. Walla i na daga hitta an joxendi, walla ken ŋa i na daga wara noxu yugo, an ga ŋalli noxu be, an ke ŋa na ŋarantini mani. A ti bito siki hin kitta, an do vite, gellanta duro ŋa ma daga xoni. An ke do vitesse ɲa daga, an ga ra ko mo nda ŋari. An ga sarlen mani, i da baxa ɲa kasan kana arte. Ewa, ken be tan pure ŋa. Baxan kasan ka ken nan pure ɲa, ila hankalle a de. Ken ɲa ni nga tan nan toxo jarande ke de. Kello. Idan, ken i ga na ti jala ɲa ne yere. Manan jala ɲa ni ke, ke ti jala be ga merni. Manan jala ɲa ni ke. Hilla kape na lo ane, xa bakke ken ne hede. Ga ken ko naxa da de. Ku benu do modi nunga dome. Nan kati bakka. An ta daga na modi sugana ga nta tayi ko jagane daga naxa. An ke nimi nan ke an na kundwa. Karsa ga ni doro an da na, a xoni ga ɲaana ho ho de a. Kote hori katinga na jaman late go kote wati, awa sumpungo na ganti kambire. Da qabila go konti sumpunti kiro ke qabila na la min qarib wala min ba'id. Gelli hawa do hada mogo hatme. O ma mengari mandan ke kuta gora kullu. O huntin ke dan ken naxa. A da ko na ko nti ko hin ku horom. Hita na ga nga ho huntin ke dan ken naxa. Daga an toron tirindin ke ŋin cumpuntu. Har bane gelli o ga hamame. Yere ma ke o ma me ngari. A da ko na ko nti abada ho honto naxa. Njigi ken xa kamma ho hontin da naxa har bane. Sumpun tinda naxa la min qarib wala min ba'id. An ke hilla kapana mon talibe. Dina ma a ga kun tinda naxa, sumbu a ga ko kan tinda naxa. Taxalle ma ko kan tinda naxa ka. Ntan buguratu. Ma ke ay. Irni malanga kunda ngane bako sera nege, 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 nege. Kote ɲaga nga ho maga salle. Ya ke ɲani, ha? O ku solle siri ɲimme giri Malindiya, Soninkara su giri Mali, ndi Soninkara su giri Mali, nxa ma giri nke kandi de. Ande Soninkara su ga giri Mali, ma giro ku kandi de. Voilà. Hami. Kitan i hinna kundo, an ga ma moxontu jala ɲani. A ga tuga an kane, Alla imme a nan kisini. An ke nga nta simana, i warni tanga noxu be, rona tanga yerenye. Billahi alaikum, i ga na ra ɲa kendi nantewa, tay nunga da bate kundu do kundu. Yani, bandi nu ɲeni, nga qissa ko naxa da. Xa saxu qissa ke, xo a ga yaxen gintaxunte ke, a ga na ga yere moxon be. Xo a na da xanu, i na xo xalisi ɲiga. A na mani ɲaana, a da yaxaren coron xiri. Ken da yaxare ke do yugo ke a me, yaxare nga tini yaxun bugandini, yugo nga tini ay. A da yaxaren coron xiri nanti i renme ke ga kebe yi, yugo ke ya ndi i renme ke dabari. Yugo ndi i renmen dabari. Nxa i ke ra wa dalilen koyini ya in caxay nanti yugo ke na ini i renme ke dabari ya. Xalisi haqqe ko a da ken koni tina ken tuga. Na arnde bun kina ke kota huturo i na ri no kunga. A daga katta yugon xaxa di men jange nanti yaxare ke ndi ga munda nan bare ken di mi nangi kundi. I ke maro ho honda minde i wa de mana tanni yaxare ke ga toxa maxa moxon be. Yugon ti basin tadi. Ay ma tu yaxare ngana bare yugo nga sere be ga tawhidu ŋutu alloxa. Em padi. Masala suntar na ɲin ko langa yaxare ke masala nge. A ti yugo nda tana saliju ŋutu. I tanu kudi kitu kana ku ɲanki katta yo ke yugo yi. A na ken ɲokerti katte a ta salle walla hoyma. A ga tu yaxare ke a yokke be tu. Mana montali be ke ga tu, nanti yokke be yaxare ke a wutu. Ta do yaxare ke me ga ra yokke be golli ɲalle maxu. Mana i ga ra ke be ɲusu. I ga ra yokke be utiliser dome. A na ro ken xa da dalli. Kasuloru ŋi maxa i ga ɲi Lipton girindina di. Yaxare ke a xalleni. Ken na yaxaren cuta i ga bankandi. Yugo n xa ga di yanqi ni ro ken noxondi. Kasuloru i su a ma Lipton minna di. Amma mama ke ɲamu nti bandi nu ɲani. Parce que a ga nega yokke xobo saxanda da ga la ga na ta yokke ɲana nta saxay. A dirani nan dagi kin montal be ke. A ti huturo ŋa nari. I wa gollen dabarni sansin curo yaxaren coron xari katti ya nanti ni dema. Sasa dan ke jinu benu hakene ke warjaxen curo. I wa xusan taxana golle ke dabarni kiyayi, i wa kinni yaxaren coronŋa, i wa mindini yaxarenŋa. A ga ra noxondi maxa ɲime tampinaranta xa balle. I gonda kaslor ndo jinto xa maxa. Huturon paxati i golli. I gol ngarni nan taxo noxu be, i ti tawa noxondi, janka kendani yaxaren xa ga di gidari kun xa noxondi. Bon, a ti ke ga ta da, da ga dabariya. Sasa hay taxunu bamballe ŋa ga me da ŋari. Wala i ken ta gare kon. Ke ani ke ga da ga xiri. Kundo direngiri ke ani tongu, ke ani tongu. Kunga daga na birambe, sere ga bamballe kam maxa dangi to son kara na uron xiri nga bo kanga tu ken ŋadi. Anga samma ɲa ken terente ŋa wala a ga na ti na uron xiri nga ba anga samma yiwa. E bugunte gara ko i gondi mulla. E wa ti ke ani. I ke ma ko nan dangani wa. A ɲi me dangara, a ɲaxe ɲani ma ɲaxe. A ta yani. Wani. A sanga ti haqiren ŋa ke moxo wati. Masala ke ga konnin ke dangane hakatin be. A tara ti tigande pi dumbe. Tigande pi dumbe. An ga na sere na tigande pi dumbe munda, amma wara tigande pi korsiye ŋa. Maga ngem ho dumbe ŋa no kube. Ti tigande pi dumbe, kunci dumbe. Tana ke munda, a ga na munda, a na toni. A ga na toni, a ga na ken cella tere hakatin be. A ta do ken nari katti ke ya, i wa golle ke dabarni ke ŋa ma yaxare ke ga n karanta, anta balle. Ken paxati a gara masala ke ko, nta ma du ke dalla sangana tanke nda ɲaxe ŋa. Aya nda ken xiri, aya nda ɲaxe ke xiri. Andi na nin katta ko ko xanta sakka, nti ngera kuna na ke ya. I go ke men jange, nti bo sasa men jange ke, ke ŋa kanna. O na xiri, o na baxa baxa. O da xiri bo sasa ɲi ma to hankaman kibare ɲana ta. Bon, ki tana he. To ŋun koni a na to kan kalle ke mendi walla ke ŋa gana. A ga suna daga. Ka sompi ɲende. Parce que a ga da ke be kina ga da i ga da ke watundi déjà. Man koni ya. Tan, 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 ta, da su ko ɲimme. I ti harjo he telefo he tinga sikki. O da ɲa kundo, o da ɲa kundo, a ti ke me anda ke xiri da kundo, ewa. Ga dugu tan tan ke nan daga. Ewa, nti ko nanti. Sasa kalana has has al haqq. Ma ke ayati. Ma tongu ma bangiya. Edan, i na ke ɲa moxo adi. Jala ɲa ni ga tu kankane. An ga na iradi an bakke ma Allah hi. An ke ɲi me da la yugu xore, tan ke na tigande pen toni, tan nan daga an to ben jaga. Tan ke ŋa daga na ken tigande pen mundu. Ha? Ama ŋa ra sobe gaje, jaga ŋa. Nti nta ka wana sere. Ha? Hube yige na ɲa sobe ŋa tan daga ken mundu. Yala noxon jabare ŋa ken toxo kundu ŋa hana wa. Ha? Are la ga nda bugu me an daga na sere ɲigandu xuro ɲayi. Arno kisi balawu. Idan ken ɲa ne ra ga ti mani, a me wadi Allah nan kisi ni gelli ke maniya, ke jalai. Ke jalani kan nan kaga hilla kape. الذي hilla ke, kape ke be, قال تعالى, Allah ti kallanke gani فيه akbarendi. إن الله, haqiqa Allah, لا يغفر, a nta xafarinde ɲaana, أن يشرك به, i na hillandi ka hutay. ويغفر ما, a wa hon xafarini, دون ذلك, ke be ga ni hilla kappen tana ŋa. Nxa ko dangani. A ga na ti kebe ga na tana mana kebe ga hilla kappe ŋure ra ŋa, a ga ma kiɲe hilla kappe ŋa. Nxa na xa farni ko dangani. Kudo hom ma daga ti a, o ko xallen be dini hilla kappe. O ko xallen ni ke ken ko wono on babu wa sekendi mana, wono ho dabari. Be su hede liman yemme ndangani, hankanga yemme be wa. Manna ta xorenga yemme be ya. Yasha'u, ken yemme ga a ken Allah subhanahu wa ta'ala xanna. A ga na xanu na kebe junubun xafara, a ga ma kiɲe hilla kappen ŋa, a wa ken xafarni. Nxa ho junubun ŋa na hilla kappen ɲa, a nta ken xafarni. Ma kama ŋa na tubi kallen kane. Sahih. Jala.